សូមអនុញ្ញាតគោរពជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម YouTube ដែលបងប្អូនតែងតែនិយមតាមដាននិងគាំទ្រនៅរាល់ការឲ្យលេខតម្រូវឆ្នោតវៀតណាមល្អល្អឆុតឆុតច្បាស់ច្បាស់ពីឆ្នោតកុមារទេពឆ្នោតយូនរបស់យើងខ្ញុំបាទថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី4ខែ6ឆ្នាំ2021ដែលថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមកវិភាគនៅលេខល្អល្អសម្រាប់ចែកជូនបងប្អូនយកទៅលេងទីដែរដែលតម្រូវហ្នឹងគឺខ្ញុំចែកជូនបងប្អូនដោយឥតគិតថ្លៃគឺมันមានតម្រូវបងប្អូនបងលុយដើម្បីទិញលេខมันមានការទៀមទាសកុនទេហ្នឹងហើយហើយចំពោះបងប្អូនដែលពេញចិត្តគឺបងប្អូនអាចយកទិព្វសងសំណាងបានដោយឥតគិតថ្លៃតែម្ដងហើយចំពោះបងប្អូនពុកម៉ែប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាដែលបងប្អូនចង់ចូលជាសមាជិកជាមួយក្រុមរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំអរបងប្អូនចូលដោយហ្វ្រីដោយមិនគិតលុយតែម្ដងបាទចំពោះបងប្អូនដែលចង់ចូលជាសមាជិកជាមួយក្រុមរបស់ខ្ញុំគឺมันមានតម្រូវបងប្អូនបង់សេវាកម្មចាំខែมันតម្រូវបងប្អូនបង់លុយដើម្បីទិញលេខក៏มันទៀមទាសកុនពីបងប្អូនពុកម៉ែប្រិយមិត្តដែរចំពោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលចង់ចូលជាសមាជិកជាមួយក្រុមរបស់យើងខ្ញុំគឺខ្ញុំបើកឲ្យបងប្អូនចូលដោយឥតគិតថ្លៃតែម្ដងហើយការចូលជាសមាជិកជាមួយក្រុមរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺខ្ញុំបានមានលេខល្អល្អជាលេខដែលទិញមកពីខាងក្រុមហ៊ុនឆ្នោតវៀតណាមដើម្បីយកមកឲ្យបងប្អូនលេងបាទហើយអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលចង់ចូលជាសមាជិកជាមួយក្រុមរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំឲ្យបងប្អូនចូលដោយហ្វ្រីដោយមិនគិតលុយតែម្ដងបាទហើយអញ្ចឹងហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់ចូលជាសមាជិកគឺសូមទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់នៅពេលបន្តិចទៀតនេះគឺខ្ញុំនឹងប្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីវិធីចូលជាសមាជិកក្នុងក្រុមរបស់ខ្ញុំដោយមិនចំណាយលុយអូខេហើយអញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះដែរគឺមុននឹងខ្ញុំប្រាប់ពីវិធីឲ្យបងប្អូនចូលជាសមាជិកគឺខ្ញុំសូមមកចែកតម្រុយសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលជាអ្នកយកពី YouTube ទៅលេងជាមុនសិនបាទណាតម្រុយខ្ញុំអង្គបងប្អូនយកពី YouTube ទៅលេងសម្រាប់ថ្ងៃទី4ខែ6ឆ្នាំ2021នេះខ្ញុំឲ្យបងប្អូនសងសំណាងបានពីពេលគឺពេលល្ងាចម៉ោង 4:30 នាទីហើយនឹងពេលយប់ម៉ោង 6:30 នាទីចំពោះលេខតម្រុយនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទមាន3តម្រុយសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាយកទៅលេងក្នុងនោះតម្រុយទី1គឺខ្ញុំបានមានលេខ2ខ្ទង់សម្រាប់បងប្អូនយកទៅចាក់នៅប៉ុស A ប៉ុស B ប៉ុស C និងប៉ុស D តម្រុយទី2ខ្ញុំមានលេខពិសេសឲ្យបងប្អូនប្រិយមិត្តយកទៅអោះតម្រុយទី3ខ្ញុំមានលេខធំ3ខ្ទង់សម្រាប់បងប្អូនចាក់នៅប៉ុស A ប៉ុស B ប៉ុស C និងប៉ុស D បាទចំពោះលេខទាំង3តម្រុយនេះគឺសុទ្ធតែជាលេខដែលល្អល្អឆុតឆុតច្បាស់ច្បាស់គឺជាលេខដែលសង្ឃឹមខ្ពស់តែម្ដងអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនពុកម៉ែប្រិយមិត្តដែលពេញចិត្តសូមបងប្អូនយកប៊ិចយកសុភ័យដើម្បីចាំកត់តម្រុយទាំងអស់គ្នាដែលខ្ញុំនឹងចែកបងប្អូននៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះអូខេហើយអញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះដែរគឺមុននឹងខ្ញុំចែកតម្រុយឲ្យបងប្អូនគឺខ្ញុំសូមទៅបង្ហាញនឹងទិញផ្ទាត់នៅលេខដែលខ្ញុំឲ្យសមាជិកក្រុមរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងថ្ងៃទី3ជាមុនសិនបាទដើម្បីចង់ដឹងថាថ្ងៃទី3ខែ6ឆ្នាំ2021លេខដែលខ្ញុំឲ្យបងប្អូនសមាជិកក្នុងក្រុមមានលេខប៉ុន្មានខ្លះហើយនឹងចោលបានប៉ុន្មានប៉ុស្តិ៍គឺខ្ញុំទៅផ្ទៀងផ្ទាត់ឲ្យបងប្អូនមើលតែម្ដងហើយបន្តទៀតគឺបន្ទាប់ពីខ្ញុំផ្ទៀងផ្ទាត់ហើយគឺខ្ញុំនឹងប្រាប់ពីវិធីដើម្បីបងប្អូនចូលជាសមាជិកក្នុងក្រុមទាំងអស់គ្នាដោយមិនចំណាយលុយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមកមើលទាំងអស់គ្នានេះគឺជាលេខដែលខ្ញុំឲ្យសមាជិកក្នុងក្រុមនៅថ្ងៃទី3ដែលក្នុងនោះគឺមាន3តម្រុយតម្រុយទី1គឺលេខ2ខ្ទង់ខ្ញុំឲ្យសមាជិកលេងប៉ុស A គឺមាន56ប៉ុស C គឺមាន21ចំណែកលេខធំគឺខ្ញុំឲ្យសមាជិកលេងប៉ុស B មាន223ហើយនិងប៉ុស H មាន131បាទឥឡូវសូមបងប្អូនពុកម៉ែប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាមកមើលនៅលទ្ធផលជាមួយខ្ញុំការផ្ទៀងផ្ទាត់ទាំងអស់គ្នាបាទចំពោះលេខ2ខ្ទង់ខ្ញុំឲ្យសមាជិកលេងនៅប៉ុស A គឺមានលេខ56លេខ56នេះគឺចូលនៅប៉ុស A ត្រង់តែម្ដងបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាចំណែកប៉ុស C វិញគឺខ្ញុំឲ្យសមាជិកលេងនៅលេខ21លេខ21នេះគឺចូលនៅប៉ុស C ត្រង់តែម្ដងបាទចំណែកលេខបន្តគឺលេខធំ3ខ្ទង់ខ្ញុំឲ្យសមាជិកបងប្អូនលេងនៅប៉ុស B គឺមានលេខ223លេខ223នេះគឺចូលត្រង់ដូចគ្នាណាបងប្អូនពុកម៉ែប្រិយមិត្តចំណែកចុងក្រោយគឺជាប៉ុស H ចំពោះប៉ុស H នោះគឺខ្ញុំឲ្យសមាជិកលេងនៅលេខ131លេខ131នេះគឺចូលនៅប៉ុស H ត្រង់តែម្ដងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានឃើញហើយសម្រាប់លេខដែលខ្ញុំឲ្យបងប្អូនដែលជាសមាជិកជាមួយក្រុមរបស់ខ្ញុំចាក់ផ្សងសំណាងនៅក្នុងថ្ងៃទី3ខែ6ឆ្នាំ2021ចំពោះលទ្ធផលនោះគឺចូលបានត្រង់តែម្ដងបាទអញ្ចឹងហើយចំពោះបងប្អូនដែល
chia sẻ mà chắc non cấm cứ phụ quật bàn hèn bàn sầm nén bàn lấy lò lò bàn trời rồi ngày bà nắng ngày hay trắng chấm phố bông bông phố mai prey mình đang ở khía đài bông bông mình tuần bàn trâu chia sẻ mà chắc mùi cấm bọc nhom tế bà sân chia bông bông trong trâu chia sẻ mà chắc non cấm bọc nhom cứ chấm ở bông bông trâu đòi free cứ mình miền đầm rầu bông bông bằng số vàng cam chạm khá mình đầm rầu bông bông bằng lôi đầm bảy tình lấy co mình ở bông bông chun chia sẻ còn đài chúng tôi bông pha ôn từng học này đại trong châu chi sự mà chụp cho mỗi cầm bọc nhóm cứ xem bát ở bông pha ôn châu đòi free đòi ập dọc lôi đầm đâu bà hay đầm bay ban châu chi sự mà chụp cho mỗi cầm bọc nhóm nên cứ là khăn sầu mình bị bạc tiền á bông pha ôn rời mật bông pha ôn đại trong châu chi sự mà chụp cho mỗi cầm bọc nhóm đòi mình chạm bạch bằng lối bông pha ôn từng học này còn từ cho rụp mì đại lần lơ mình mỗi cầm video bọc nhóm rồi hai bông pha ôn cho lơ bịa subscribe đại khai dân người ta chiêu đó rồi hỏi bông con chơi nơi lơ rụng cần đắng do thằng lớ bạn to tiếp bông con comment thà lô cru xong cho chia sẻ chất rồi bông con comment thà hay hay rồi học sắp làm bấy rồi hai bông con chơi xe video rồi bọc nhầm cho được không Facebook cho được không chat mẹ mũi bông con phơi tập ban nắng cứ xem những tiền bông con cho chia sẻ chất không cầm bọc nhầm tỏi free đó mình dọc lôi tại mà đòn bạn chẳng cứ lẽ khan nghe nghe sầu sầu khi ông sưng cầm tháp bông âu nâng bình chặt từng ọc nè hay khi ông sưng cầm tháp bông âu nâng châu chia sẻ chặt nông cấm đam bay bàn lấy chấp ba mươi phía rồi dọc từ lên từng ọc nè đam mình chấm nảy lôi ba hay lời chi bàn tỏ cứ bàn tỏ bị bông âu đăng bị vịt thi châu chia sẻ chặt ấy bà cứ khi ông xong tay chạy đam rồi xem ra bông âu đại chi nè lên tam YouTube từng ọc nè vĩnh đồng rồi đây xem ra bông on lên tam YouTube nơi không ngày tỷ bốn khai promo cho nam people mà phải mùi ní nhóm bán ao bông on song song nàng people cứ pe là nghĩa mong buôn sam sập nhật tí hay năng pe dốc mong promo sam sập nhật tí cho bố lấy đồng rồi nơi không ngày ní cứ xem bán miền bay đồng rồi là ó xem ra bông on phục mai prey mất dọc thì chặt song song nàng đồng rồi tìm mùi thằng ngày ní cứ chỉ lấy pi toán đặt trong ao bông on đừng ở khi dọc thì chặt nơi bỏ a b c d nơi không ngày ní cứ miền bảy trăm bảy bần to một tiết cứ miền sai trăm bảy lấy chia bần to một tiết cứ miền lấy hạ bốn hay năng lấy trong cao cứ miền cao sáu trăm bốn ba chúng tôi lấy pi toán trong ao bông on chặt nơi bỏ a b c d xem ra ngày ní cứ miền bảy trăm bảy miền sai trăm bảy miền hạ bốn miền cao trầm buồn chẳng lấy pi toàn nắng cứ lỏ bà sinh chi bông bò đẹp bình chất cứ bông bò ăn dọc thuộc song sầm nàng bàn ok hay chúng tôi lấy chi bàn tỏ cứ chi lấy pi xe đại chấm ông bò prey mất dọc tờ ao sầm nàng lấy ao này bông bò đại cột ao cứ cột bàn trâu bà hay nơi không thằng này này lấy ao cứ chấm ông bò ao toàn mà phải ao lấy chi bàn tỏ cứ chấm ông bò ao toàn học sập ao bà chúng tôi lấy áo thằng này miền tôn mà phải áo hay năng tôn học sập áo chẳng xem ra bông bông đại bình chất cứ bông bông ai cho tập áo ban đổi free tạm đòn bà ok hay trong cái cứ lấy thông bay tôn xem ông bông xem ra chạm được bông a b c d còn tái cứ môn năng ở lấy thông xem xong bình chạm bông bông làng vinh bình tích năng này chúng tôi bông bông từng ở kia đại trong châu chia xem là chất cho môi cầm bọc nhom đòi mình chạm bạch bằng lồi nút bông bông từng ở kia còn đại cho rộp mẹ đại làng lề mẹ môi cầm video bọc nhom hai bông bông trên subscribe đã xin nhà cần đắng rồi hai bông bông comment biết thay lục crow xong châu chia xem là chất rồi bông bông comment thay hay hay rồi học sập làm bấy rồi hai bông bông trên share video bọc nhom châu Facebook châu chat mẹ mũi bông bông phơi tập bản năng trong năng ở bông bông châu đòi free để mà đòn bà ok rồi bông bông mở lấy thống đại lấy thông nơi không thay nắng cứ chăm ông ôn từng học nghề lấy nghề lấy trầm bờ rối bẹt trầm bà chẳng chụp bờ lấy đầm rối đại chăm ông ôn prey mật lấy nơi không ngày tỷ bốn khai trầm môi chăn pi pon mà phải mối cứ chăm miền bay đầm rối ní xem là bông ôn dọc từ lấy đại bông ôn ai lên bán pe là nghề màu bốn sam sập nhật tí hay năng pe dọc màu trầm môi sam sập nhật tí bà chấm po đầm rối cứ khi nhom miền tập ban nắng nhom sân khâm na bông bò nâng bình chặt từng ọc nghĩa hay trong cõi nhom sông chấm po bông bò bay mặt hèn hén chấm po bông bò song sân nắng trời ban tràn tràn nhom sông chấm rượu lia bông bò nâng ọc nghĩa ban nắng chu chấm mực trong ca oi lấy đầm rối chân ở việt nam chót chót nơi khăn ngay ai chia bàn tỏ tiệt